Hello, xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh Channel của mình. Đây là mình sẽ đi. Lĕ mơ̆ng Mi kơ nư, kơ ƀăn djơ̆ čim pi đang, lĕ mơ̆ng sang kơ nư, kơ ƀăn djơ̆ čim jak la. Sa ơi, che, che, hai, kơ. Che, che, ba lu. Dong bơp yơk weh. Pi ai ñu gao weh mơ̆. Dong gĕt nô. Kâo ngŭt. Kâo ƀu thâo čai, ơn lơ kâo, ơn lơ kâo čai. Čai weh. Ơn lơ. kâo nao hlâo, nao hưm, kâo čŭk. Sa boh sek. Dua boh đu. Kâo čai čuh mơ̆n. Ngă kâo čuh, kâo boh lek. Čuh mơ̆n, kâo čuh mơ̆n, kâo čuh mơ̆n. Ngă kâo čuh mơ̆n. Čai bĕ. Čai bĕ. Kâo đai, kâo đai. Anai mơ̆n anai. Rong wa. Tao wơ̆t, tao wơ̆t, tao wơ̆t. Tao wơ̆t anai hă? Ñu kơ păng čai čan tŭ kơ. Anai čai anai kơ wơ̆t anai. Čai đô. Čai đô. Čai đô, pai. Leh. Leh, betul kơ anai. Čai dua ta tŏ. Leh. Hă? Leh, betul. Pơpă nă ih tŭ mơ̆ kơ tŏ kah tăk. Pơpă nă ih tŭ mơ̆ kơ ang kah tăk mơ̆. Kâo kơ huĭ wai nă sa ni. Djăp djai nă ih pŭk ih mơ̆ lĕ kai nă ih. Ôi, trời ơi. Djai djai nă ih pŭk ih mơ̆ lĕ mi. Phung kâo gơ̆ pô čĭt ih mơ̆ lĕ kŏp. Kâo ră. Mŭt kơ đai kâo hă. Mŭt kơ đai mŭt. Mŭt kơ đai. Pơpă nă ih mơ̆ nuih kơ kâo anai nă. Nong nă mơ̆ ih mơ̆ nuih ning nong nă mơ̆ nă. Ñu tong pai tong wai. Nong nă. Kâo čai bai bi kâo. Lah. Kâo tơ̆ng djŏp ñu năm. Kâo tơ̆ng tơ̆ng, kâo tơ̆ng. Kâo tơ̆ng, kâo tơ̆ng. Ai bi, ai comment like, ai, ai share, ai. Aku apa dah ni? Ni nak di, di belakang pai ni. Ni apa? Ñu kơ hăn kơ kơmăng yang čai ada kơ. Kơmăng sa kơ čai ni apa? Mi i čen yang ai nă tui kơ koi. Čai kơ hăn. Čai kơ hăn ni kăn lĕ lĕ. Hlip nĕ, nĕ puč. Hlip nĕ, nĕ sat. Kơ tui mơnŭn ƀơ̆ng ñu ơi, mơnŭn ƀơ̆ng pơhăp, ƀơ̆ng pơhăp. Pơtăm nĕ, pơtăm. Thâo ngă pơtăm, pơtăm. Kơ tui mơ̆, wĭ, wĭ. Mơ̆ng gơ̆ tơ anai nĕ, krep. Mă hai rồi, đăm đăm. Ñu kơ pơthâo ñu čai kơ pơthâo. Kơ mơ̆n ƀă čai kơ pơthâo. Kâo sa thâo djăp lŏn čai. Kâo nao mơ̆ng anai djai kơ thâo. Pi nao, ta ta kha pi ih. Čai ƀăng tăm. Čai tui pi mĭ kơ anŭn. Ơ, mĭ thăm ai tơ khôi kơ ƀuôn kơ. Tơ đin yang hana. Đin hana kơ hơt ngă pơtăp pơtăp. Čai tơ kơ ƀuôn mă hă mă. Čai mă čai. Ơ, tơ ngă. Hăng tăp kơ čai. Ơ, mă ngă čai. Ơ, kơmla lĕ. Ngă hă mă. Čai răm răm. Anai hlơi dŏng pô khôi, anai kâo kơ lŏn khôi. Kâo klâo ƀă, klâo ƀă. Ƀă, anai, anai. Hă, ăt lĕ ƀă lĕ. Čai, lĕ păm lĕ ti, kâo tơña lĕ thai, kâo tơ ŏp. Nŭn tơ ŏp. Pla. Ta ăp ƀu hmâo djơ̆ pơdai. Čip lĕ. Hă? Meh, ôi, nŭn, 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 pă hĕ, ƀai yang tai. Hĕ. Čai pă, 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 čip čai, pă, čip čai lah. Ui, kâo čai pă, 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 čai, nŭn, nŭn, čip čai lah, pă, čip čai, ui. Ui, lĕ kâo, pă, pă. Čai. Ih thâo ih lĕ nô. Čai tap, ih lĕ kơ dŏ či. Čai kơ hă, lơ hă. Ta čai lô, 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 čai lô, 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 lô. Anai kâo wơ̆t čai lô, anai kâo čang. Kâo lĕ, kâo čang, kâo čang. Čai kâo lĕ kia, lô, čai. Yang mơ̆ anai kia, ƀing čai pơtang kâo wơ̆t, ƀai, ta ƀu thâo. Ta ƀu thâo. Ƀu thâo ih lĕ. Păt kơ pă, kơ pă, păt tơlơi wăl kơ đăp pơ, lĕ, lĕ ƀu yơh. Păt tơlơi hăng tua, kơ pă, păt pă, lĕ tu. Hello, xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh channel của mình. Đây là mình sẽ đi. Đi chai ba đi lah. Beo thơm juăt, beo thơm juăt. Ơ.